Dig, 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 digging around. Dig, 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 digging the ground. Helo, fi yw Richard Ellis a chroeso i'r podcast compostio hwn gan cynllun craff am wastraff. Yn ystod y podcast yma, byddwn yn dweud sut mae Compostio Gartref yn gweithio a'r manteision y mae'n ei gynnig i bob un ohonom. Compostio yw'r ffurf buraf o ailgylchu, oherwydd mae'n defnyddio grymoedd natur i ailgylchu. Dyma Adrian Jones i amlinellu sut mae compostio yn helpu'r amgylchedd. Composting at home reduces the amount that local authorities have to collect and treat, so it therefore reduces vehicle journeys. It provides the material for use in the garden, so we reduce our reliance on peat-based compost. It reduces the amount of material which ends up in landfill, so again it reduces the production of greenhouse gases, and it extends the life of landfill sites for waste that can't be composted or recycled. Above all, it sends out a positive message to people who don't yet compost, that we can all do something to help our environment. And it's as easy as putting certain rubbish in a compost bin in the garden, rather than in a black bag or a wheelie bin for collection. There really is very little more to it than that. Mae o leia 30% o wastraff eich cegin a'ch gardd yn addas ar gyfer compostio oherwydd mae'n bydradwy. Mae'n anhygoel. Gwnaeth eich deunydd pydradwy fel pilion llysiau, gweddillion tocio, papur a nifer o bethau eraill o'ch cegin a'ch gardd bydru'n hawdd a naturiol mewn bin compost cyffredin. Mae pryfed a microorganeddau yn cael mynediad i'ch bin compost ac maent yn chwalu a ffydru'n gwastraff i greu compost llawn maith a fydd o gymorth mawr i'ch gardd. Gwych! Ond, os ydych yn cymysgu eich gwastraff pydradwy a deunydd eraill a'i gadael allan i'w gasglu, bydd y mwyafrif ohono yn cyrraedd safle tirlenwi, lle na fydd yn gallu pydru'n iawn. Caiff ei wasgu dan y gwastraff arall lle nad oes aer. Nawr, mae aer yn elfen bwysig iawn mewn compost. Gydag aer yn y compost, mae pryfed a microorganeddau yn ffynnu ac yn gwneud ei gwaith. Heb aer, ni allant wneud y gwaith. Pan fyddwch yn compostio gartref, fe sylwch fod eich bin yn gallu dal ei afael ar yr aer sydd ei angen drwy roi ystod eang o ddeunydd yno. Enghraifft, fe allwch grychu darnau o bapur a chardbord neu ddefnyddio bocsys wie, ond cyn ei roi yn y compost, ychwanegwch weddillion tocio a brigau. Bydd hyn yn sicrhau y bydd y deunydd yn y bin yn pydru'n aerobig. Golyga hyn fod aer yn y compost. Mae'n bwysig cofio beth ddylai gael ei roi a beth na ddylai gael ei roi yn y compost. Dyma Becky Favager. Well, I only put kind of my vegetable peelings, my green waste from my garden, kind of bits of twigs, grass, eggshells I put in, bit of newspaper, egg boxes, that kind of thing. I don't put in any cooked food or any meat or fish scraps or anything like that. Mae'r cynghorydd Richard Parry Hughes yn cynnig yr un cyngor. Be allwch chi reid yn y compost? Wel, fel o'n i'n dweud, dwi'n meddwl bod dail sy'n allwch chi gwerth glas, allwch chi dail chwyn, ond chi byd o'r hada chwyn i mewn, byd o'r gormod o hada chwyn i mewn, neu mi gewch chi grop dar o chwyn yn eich gardd. Be sy'n bwysig, allwch chi reid crwyn tatws fel o'n i'n dweud, crwyn swedge, crwyn moron, bethau fel ydy. Crwyn oren yma'n beth syniad da, mae croen afal yn gweithio'n iawn. Pethau fel sydd am bydru'n iawn, maen nhw'n siŵr mae crwyn oren braidd am yr asid nhw, a mae o'n tueddu beidio bydru. Ond mae croen afal yna'r echod. Felly, midwch chi reid hynna mewn, ac mae aer a'r bacteria fe'i gilydd yn ei bydru lawr. Ac dwi'n credu yna ddrwg neu rhywbeth. Ond pidwch ar ei gormod yn nhw, achos mi dynwch chi lygod, a pidwch at yn llygod ddim yn syniad dda iawn. Mae swydd Richard yn golygu ei fod yn gwybod cryn dipyn am gompostio a raddfa fawr. Wel, fel ffarmwr, dwi wedi bod yn compostio ers blynyddoedd, mae'n egwyddor, hen egwyddor amaethyddol, lle da chi yn rhoi tail ac allan, carthu'r tail o dan anifeiliad, dod o allan, gweithio o dwmo,
droi drosodd a wedyn mynd â fo a'i deilo fo i'r cia. Mae hynna'n digwydd yn arferol mewn ffermydd. Ac mae lot o ffermydd bellach, a beth da ni'n neud acw, mae'r crwyn tatws a crwyn na'n mynd i mewn i'r tocyn hwnnw dydy gwir lle. Felly mae nhw'n cael i cymysgu efo'r tail cyffredin. Be sy'n eithriadol o bwysig, bod bynnag dwi'n gwneud, ydy cadw yn ein siŵr na ddim ymryn o gig na ddim i felly mynd i mewn i'r doman dail na lle. Felly, mae angen i chi sicrhau eich bod yn rhoi y deunydd cywir i mewn. Mae dewis y deunydd cywir i roi yn y compost yn llawer o hwyl. Rowch gynnig arni a chewch weld dros eich hunan. Wrth ddechrau, anelwch at gael tua'r un faint o ddeunydd sy'n pydru'n gyflym a ddeunydd sy'n pydru'n araf. Enghraifft, mae angen cymysgu bwced o wastraff cegin gyda bwced o bapur a chardbwrd wedi ei grychu. Os bydd y compost yn rhy wlyb a'i fod yn drewllyd neu farwaidd, yna ychwanegwch mwy o ddeunydd sy'n pydru'n araf. Pethau sy'n sych a chaled fel brigau, dail wedi ei sychu neu gardbord. Os bydd y compost yn rhy sych, yna ychwanegwch deunydd sy'n pydru'n gyflym. Pethau gwlyb a meddal fel pilion llysiau neu borfa wedi ei dorri. Os hoffech ragor o fanylion am gompostio, ymwelwch â craffamwastraff.org.uk. Diolch am wrando. Gwrandawch hefyd ar y podcastau eraill yn y gyfres. Ariennir gan Lywodraeth Cynulliad Cymru. Dig, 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 digging around. Dig, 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 digging the ground. I got my spade, I got my hoe, I got my rake, and I'm ready to go. Dig, dig, dig.